what do we have here? A long list and all these presents. Let's get to work. Oh, classic cardboard. Who thought of that one? See how hard this one is to open. One, two. Yeah, ooh, maybe this wasn't as easy as it looks. Oh, this is some cruddy wrapping paper here. You can see all the presents. Ooh, what do they have in these things? Ooh, with all the elves down in lockdown this year, it's a lot harder than I thought it would be. Better get moving here. Gotta get home to the missus. Time to get to it. It's gonna be a long night. A lot heavier than they look. Ooh, what's in the... Oh, that hurt. I've seen my elves do better workmanship than this. These are my blueprints. Choose company. Son of a nutcracker. One, two, three. Where does this go? Ooh. Top shelf where they hide the cookie. That was a long day, but it's gonna be an even longer night. Oh, gotta get home. Time to grab my sack and get out of here. Time to lock up the shop here, but even though my elves aren't here, no reason not to give them some Christmas cheer. Wishing you all a very Merry Christmas. Ha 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 ha